apa aja sih dalam satu box? Itemnya semua. Unboxing halaman kali ini, hair dryer sama Noya travel friendly. Kamu bakal dapat buku manual penggunaan, kartu garansi, dan juga hair dryernya. Ini nih kelengkapannya. Nah ini dia desain hair dryernya, modern, simple, dan gagangnya bisa ditekuk. Jadi kalau mau masuk koper atau tas itu bisa banget. Kalau pas dipakai gagangnya dibuka, penampakannya kayak gini. Hair dryer ini dayanya 400 watt. Sudah ada overhead protectionnya. Ada dua mode kecepatan angin. Ini untuk kecepatan angin yang pertama, dan yang ini untuk kecepatan angin yang kencang. Oh iya, bagian nozzle depannya bisa dilepas pasangnya. Untuk hasil setelah rambutku dikeringkan dengan hair dryer ini, itu nggak kasar sama sekali, jadi masih lembut hasilnya. Padahal aku ngeringinnya biasa aja loh, nggak di blow. Keringin natural aja gitu. Ya mau hair dryernya, order di ranjang ya.